Çiğdem. Nika ma Çiğdem, Çiğdem, Çiğdem. Mi biriya Tirkîya kerda, mi biriya Tirkîya kerda. Ma amayme, ma amayme Rusya, Kremlin Sarayı, îta trene de gêreme. Ha. Ya, mi biriya Tirkîya kerda, ma biriya Tirkîya kerda, biriya İstanbul kerda ez vajî. Tirkîya, Tirkîya. Gale beno, gale beno, gale beno. Gale beno. Rusya de fetelîme. Ma kotê mi Rusya de. Nê, ma sika Eskişehir de Mevlana Omar delalî. Fetelîme. Seba sima, seba xo, seba zonê xo, ewro kî suka Eskişehir rê meymanîme, xo rê fetelîme. Ben buraya geleli 50 sene oldu. Afyonluyum ben. Her şeyin ardındayız. İyiliğin ardındayız, barışın ardındayız, sevginin ardındayız. Vaze ke, vana Heq to ra rajî vo, namê xo vazo. Allah senden razı olsun. He, çok sağ ol. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Namê xo kî ma rê vazo. Cümlemizden razı olsun, cümlemizden iyiler. Niyajnî, sinayê Afyon meşhur o? Yani Afyon'un kaymağı meşhur, sucuğu meşhur. Aha, fam kerd. Heq bo ke niyajnîye fam kerd. Sucuğu meşhur, kaymağı meşhur, her şeysi meşhur. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Nîyadoxê ma delal, ma bernameyê ma berdewam keno kotî Eskişehir de. Ewro zaf serd o, herhalde ez guman ken, ma ewro zaf rew amayme. Pê xo de qayt ken, verê xo de qayt ken, kes çin o. Ha, ha uca de mordem est, ma şîme lê dîna. Uy. Ma bi xêr dî. Qewete bo şima rê. Şima qey nîya vindetin ya? He, qele bêr anîya. Bê. Uş, abla, destê mi cemedinê ya. Serd o, gözüm serdîno valla. Serd o, şima xêr amê. Xêr qebul olsun, sima xêr amê. Xêr mîyan de bê. Şima nas bikerîme. Xo bide nas kerdene. Namê mi Güleser a. He. Ez Erzingan an, Erzingan amenî. Ta Doğan Tercan an. Ma İbrahim Ağa köyü. Gülseher abla. He, Güleser. Güleser abla, ti çiqa kibar kesî kena, sankî ma vajîme vejîya yarışme. Îşte namê mi Güleser o, ez Erzingan ra amo. Ya benim konuşma tarzım böyle. Ez zaf weş qesî kena, zaf rind qesî kena. Ez îk ay van zaten. Canê to weş bo. Çand serr o ama Erzingan a? Onî 17 serrî yo ma ameyme îta. 17 serr. Hı hı, 17 serrî yo. Maşallah. Çi kar kena, xebetîna, çê der a? Ez gurîn. Gurîna? Hı hı. Maşallah. Nîyadoxê ma delal, şima zî vînenê, ma xanimê Zazay ma vajîme, çê xo de nênişenê ro, tever ra şonê xebetînê, axayê xo de ardim kenê, nîyo? He? Hı hı. Pekî, karê keyî kam keno? Karê çêyî kam keno? Ti kî şona tever xebetîna. Î konu, çêna mi kena. Çêna to na kam a? Na çêna ti ya? Bu benim kızım, çêna mi. Namê xo delal? Perihan. Perihan. Adım Perihan. He. Wanena? Okuyorum burada, Anadolu Üniversitesi'nde okuyorum. Hı hı. Evet, sosyal bilgiler öğretmenliği okuyorum. Onun dışında ben Zazaca anlıyorum, konuşamıyorum. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Nîyo? Evet. No qesî ma zaf heşneme. Perîhane teyna wa, Perîhane ra qij girs. Bir de oğlan var. He. Jük lajek esto. Jük lajek esto. O çand serrî yo? 17 ya, 17 serrî yo. 17 serrî yo. Ne? O sono lise, lise son esmerî. İşte çêna mi üniversite 3 wanena. İşte çocuklarımıza yardımcı oluyoruz. Heq şima de bo, Heq şima de star bo, ma vajîme. Mesajê to esto îta ra, ma zaf serd o, vare ena, zaf şima mecetme. Ma ame esta dewe de. Dewe de. İbrahim Ağa köyünde görümcem var. Ellerinden öperim. Ma şîme İbrahim Ağa köyü. He, ama sima ma ame nêunte. Ma to demek ke nîyama. Nîyo. Ma ame nîyama, cînî apê ma, ma cînîka. Peki, ma îta ra selamê xo ci ra vame, dest dayê paç keme. Tamam. Leonon de esta, işte görümceme. Başka? Hepsine işte selamlar. Çi ma ser, sarê to, selamê to, sarê ma ser, çimanê ma ser. Ma kî îndî xo şaş keme. Honde ke serd o îndî hete ra kî ez xatirê xo wazen, zaf zaf teşekkür ken. Tamam. Bimanê weşîye de. Xizir şima de sitar bo. Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Daha de xatir be şima. Vore kî badêna vorena, ez vajî hewa bîya qapan, nika se bikerîme ma? Nêzoneme ke kam esto, kam çin o. Vaze Çîdem abla qeda. Xêr mendîme, qewete vo sima rê, çik o? Aha, înşaatçîyê ma venga ma danê, vanê Çiğdem abla, se bikerîme, şêrîme leyê dîne, ta yîne de qesey bikerîme. Ala uza se kenê, sima kî vînenê, Erkut vînena. Nîyade uza rê ha. Ez aşiqê lê lê, çavên reş im vay vay, ji kerba te ra lê lê, ez nexweş im vay. Xêr ome. Ti jî xeyr ama, qewete vo sima rê. Eyvallah. Ti be na het, ti be na het, ti be na het. Merhaba, merhaba, xêr ame. Merhaba jî te rê ve. Eyvallah, çimon ser. Se kana, wes a, sarê çimê to wes ê bo. Baş a, Heq razî, baş a. Keyfê to hol o. Keyfê mi hol o. Heq sima ra jî razî bo. Ti kot ra wa bira? Ez Diyarbekir, Pîron a, Pîron. Pîron ra? Ha, Amed Pîron. Çima ser, çima ser, sarî ser. Çim weş bî. Namê xo vaze, xo nas kerdene de. Namê mi Rasim. Rasim, Rasim. Sima îta înşaat de gureyêne, karê sima zor o. Nika se kenê sima, siwa kenê, şax kenê, se kenê? Ma siwa kenî, ma zere alçi kenî. Zere alçi kenê? Teber siwa kenî. Şax kenê. He, siwa kenî, he. Çend merdem gurîne tîya? Wella, o te heşt merdem gurî. Heşt merdem. He. Çi waxt o sima basle kerdo? Ino 10 roj esto. 10 roj esto. He, he. 10 roj ra raver sima hata kotî şî? Kotî şî, ma îte serd bi, yo ara. Ma nişne bixebitî. Sima ara dê ci? He, ma ara da. Ara dê ci. He. Nika doman, qeç, meç, pêro veyva ta ra? Ya, pîr ute, pîr ute. Keyê to tîya ro? Keyê ute ro, he. Wey, maşallah, maşallah. He. Mi va belka ti Diyarbekir ra, Amed ra vejîya ama tîya. Ya, vejîya ama ute. Ma ute ma şoxlîn, ute ma gurîn. Sima îta gurîne ya. He. Şirin. Zonê ma zof rind qesey kena ya ti bira? Ya, ez Zaza ya. Ti Zaza ya, ama jê ma qesey kena. Allay to de bo. Ha, to ra razî bo. Heq to de bo. Heq to ra razî bo. To ra kî, to ra kî. Nika Pîran de kes esto? Esto, tabî, tabî. Miletê sima, mordemê sima pêro uza rê ez vajî. Tabî, pêr wêrê dew de. Nika teyna Eskişehir de gurîna an jî sonê sukunê bînû? Ney, ez Eskişehir de gurînana. Carê nêsona? Ney, o te îş est. Îş est ma gurîn o te. Îş esto. He. Allah îşê sima, girwê sima kem nêkero. Allah razî bo. Bereketli bo sima rê. Allah razî bo. Heq sima. Allah razî bo. Birayêne. Sima rê kî qewete vo. Allah sima de ve, Xwedê ji te razî be. Yew embaz to di bi, ay, heval to bî kure, tu, o nika o het der o, badena ey de kî qesey kenê. Ha. O kî, nêzon kî şîyo kotî, sonere ma şîyo kotî. O kî hore fetelîno, geyreno. Ha. Heq razî bo to ra birayê mi. To ra razî bo. Xo de rind nîyadere, bimanê weşî de. De Pîran rê selam vajîme. Allah razî bo, ser çimon ser. Selam vajîme. Abla, mi hondo ke no mîkrofon pê gureto, îndî destê mi cemedî, cemed gureto. To pê bijê. Tamam. To bijê. Ez, hani, ez destê xo ken cebanê xo. Ya ma giran giran mucil bime. Tamam. Şima se kenê, rind ê? Ma rind me. Sima se kenê? Xêr amê sima. Weşîye şima, Heq razî bo. Şima kî xêr amê. Abla bê nêzî, bê anya bê nêzî. Xo bidê naskerdene. Di ewro abla de roportaj bike mesela, ma vajî. Tamam. Hala se beno? Namê mi Songül a. He. Ma Erzingan ra amayîme. Eskişehir de roniştîme. Eskişehir de roniştîme. He. Eskişehir de vindeme. Ha, Eskişehir de vindeme. He. Di domanê mi estê. Heq to rê virdo, ana çêna tîye. Na çêna min a. Na ra pî lazê mi esto. Jî kî lacê to esto, Heq to rê virdo. Daha se vajî? Qa to gereke pers ke abla. Hey. Mi ra nîya xwendê. He. Ti mîkrofon bijê nafa. Ha. He, ti bijê, ha, ti pers ke. He. Ez kî Erzingan ra amane. Mîkrofon. Ê, eştire Tirkîya. Ha? Ez kî Erzingan ra amane. Ya, kata şona? Ya, nîya, nîya de. He, vaj. Ma ez kî Erzingan ra amane. He. Ma kî îta nişeme ro. Îta vindenê? Îta vindeme. Çand serrî îta rê? 30 serrî, 35 serrî îta rê. 35 serrî, maşallah. Emir îta derbaz bîyo şîyo yanî. Ez xo new serrî bîya ma îta. Îta mêrde kerdo. Îta mêrde kerd. Ten domanê mi est, çêna mêrde der a. Jû lazê mi esto, 21 serr o. Heq şima rê virdo, Heq keder ci medero. Nika ez wazen pers bikerî. Taxa şima de îta namê na taxe çik o? Mala. Mahala ya. Gültepe. Gültepe Mahallesi de çi esto, çi çin o, weşîya şarê ma senê hal der o, şima senê qeydê cuvîyenê, yaşamış benê îta? Valla sarê nika rind o, verinde zaf kötü bi tabii ki, verinde yasak bi, keş qese nêkerdên, keş ma nêvatên ma Alevî me, keş doğa nêvatên, her çî dizdi bi. Dizdîya bî. Tabii. Nika her çî açık o. Her çî eşkera o nika. Tabii, eşkera o nika. Tabii, eşkera o, her cemevîyê ma kes o, her ca kes o, ret o, ret namê xo vame, ret kot ra me vame, verinde nêvatên tabii ki, yasak bi. Kes qarşî şima nêbeno? Nika kes qarşî nêbeno tabii ki. Nika serbest me. Peki şima cîranê îtay, ma vajîme şarê Eskişehir, mîyonê şima, wertê şima senên o? Rind ê. Rind ê, ma jûmîna memnun ê, rind ê. Yanî cîrantina şima rind a? Cîranê ma rind ê, zaf rind ê cîranê ma. Şonê çeyanê jûmînî ênê? Tabii ki some yeme jûmîn. Veyvanê jûmînî ênê? Veyvanê jûmînî some, cenazanê jûmînî some, some nişeme ro çê jûbîn de. Yanî jûmîn rind ê ortaya kî ma, cîranê ma rind ê. Peki ez wazen pers kerî, nê çik ê, no çi taba o, no kolî nê eştê? Kolî, milet bona sanenê ro, kî anê vesnenê, soba de vesnenê. Ha, bona şanenê ro, îna anê soba de veşnenê. Soba de veşnenê. Peki şima ebe çinay xo kenê germin? Ya ma doğalgaz o. Doğalgaz o. Doğalgaz o ma. E, çi rind, çi rind, maşallah. Ma ret me. Çiqa fatura yena? Fatura 260 milyon ame. Maşallah bey. Zaf ama. Zaf ayna ya. Aynen öyle. Ma se danê şima? Songül abla, ti qey remena? Ha, uca cayê xo de vinda. Ay, qe qesî nêker ya. Tay, tay dere pers ker. Qesî nêkena. Ti kot ra wa? Erzingan ra. Erzingan ra wa. Kotî Erzingan ra? Mazra ra. He, Mazra ra. İbrahim Ağa köyü. He, İbrahim Ağa köyü. Evet. Ma vajim na tax, na sokak pêro İbrahim Ağa köyü. Tabii canım. Eskişehir Zafer İbrahim Ağa köyü. Eskişehir. Tabii canım. Maşallah. Gültepe, Yıldıztepe. Dewa pîla yanî. Tabii canım. Ma şîme dewa şima. Uca kî ma program ont. Şima seyr nêkerd ez vajî. Ma seyr kerd ama dewa ma qarşîyê dîne der a. Ha, qarşîyê dîne der a. Saşî dewa ma. Çê Mumî ra. Dewa ma veyve. Ame veyvka mi dewa ma. Şima ser. Peki ez teşekkürê xo ken şima rê. Xatirê xo wazen hetê ra kî. Xatir be sima. Eke vatena şima, mesajê şima esto, vajêrê. Ez kî îndî şon. Valla, her kes zaf selam bo. Pîl lewnan dest ra, qiz lewnan mi çim ra. Çima ser. Rasma ra bo. Heq razî bo. Weş û war benê, berxudar benê, pîr û kal benê. Kızım türkü söyleyecekmiş. Ha, söyle. Tirkî vana. Ha, baş. Hadi yamuk aslanı söyle, hadi. Hasan yamuk Hasan, canı koy, göz koy. Hasan yamuk Hasan, canı koy. Ya, ay, ya. Peki canê dayê weş bi. Hadi bimanê weşîye de. Xatir be şima. Xatir be şima. Çiğdemê çira huyna, Çiğdemê çira mehuyo. Nika uza ra eskîcî yeno. Eskiler alıyorum. Hên vanê ame ra mi vîr. Ez coka ra huyne, qusure mi. Suka Eskişehir derime, Eskişehir derime, fetelîme ho rê. Qewete bo, kolay gelsin. Trene kay kerime ha. Trene kay kerime ha. Vinde, vinde, vinde. Mi trene, mi sima pê gurete, trene da vindarnayne. Xêr be selamet. Hona, hona mird nêbîyo, kay keno. Yo, kay keno, zana o. Xo rê firsetî xo rê kay keno. Ma kay bikero, to anê bero. Gayet verim. Wes a, se kena? Hamdolsun, sima se kenê, rind ê? Heq razî bo, ma kî rind îme. Nika çi, o çi hal o? Halê ma rind o, çêfê ma rind o, çi hal o? Çê de mi xo rê fetelîme, doman de kay keno. Domanî de kay kenê ya. Domanî îşte nîyaro. Îşte nîyaro. Cîgera mordemî ya. Cîgera mordemî ya, ya. Cîger, cîger. Her çî ano însan sare, sarê însan ser, nîyo? Yanî, yanî, yanî. Cîgere, cîger. Cîger îşte bu tuavon ya. Ve parça var. Ya, letetîyo. Namê xo çik o? Emir. Emir. Heq to rê verdo. Amîn. Ma namê to yo xêr? Alî. Alî yo. Alî xêr amo, payno ra sarê û çimunê ma ser hen amo. Alî kam o, çi îs keno, çi kesiz o? Alî Erzingan ra o, Tercan ra o. Tercan ra o. Erzinganij, Erzinganij yîta xeylê esto. Heq kêmanîya sima medero. Amîn, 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 amîn. Tercan ra wa ti va. Tercan. Qesey bike baa xo ser o. Ya sawajîme îşte, dua ma uska Erzingan ra, bak îşte saba ra xebetîya ra ameyme, ginayme îta. Zaman de ma û pîyê ma amey îta îşte. Ma kî îta. Karşê ma, her şey ma îta ra, unca dua de. Miletê ma, cîranê ma, mordê ma pêro uska rê unca. Pêro uska rê. Unca kî some yeme. Heya. Yanî doğa xo vînd nêkerd. Her ser sona an jî? Hemen hemen her ser son. Ha, çi rind kena. Ha, her ser son. Heq vake rind kena. Uska najnê ma estê, çê apê, çê ma kî estê hona. Çê sima kî uza hona estê. Çê ma kî hona estê. Yerin. Nika kilit o ez vajî. Siro ke sima şî kenê ya, an jî tede kes esto? Nika kes çin o, tal. Kilit o. Ha, kilit o. Sima kenê kilit. Îşte apê mi uska, domanê apê mi yî qayt kenê. Qaytî ci kenê. Yerin. Eke qaytî ci kenê, yerin. Ama some korten vasmi îşte çıkmayın mı? Kalk malkê ma uska, îşte maza zor vanê. Uska kalikê mi estê, çê xo estê. Heya, pîrka mi estê. Hardê sima estê uza de bira Alî. Ma siro ke sima şî uza to a çîyê nane de? Ya kes uğraşmış nêbeno. Yanî vaxt mal çin o îşte, xo som îşte, yanî çike dest am îşte, som ko mo fetelîm. Ama zof kiro sima vîrî, bira Alî. Heq vake. Yanî ez hen guman ken. Çi îta ret nêkena. Pêdo, yanî zê dû nîyo mesela, dewe de xo rê fetelîna, her çî xo hep nana de, her çî xo zana yanî, çi ke cena, î zana. Her çî, çîyê werdene, çîyê simitene, her çî çê ra vejîno. Îlla kî, ama nêhernena. Îta çî wena çî, yanî çi wena belî nîyo, çi cena belî nîyo. Ama dewe de îşte her şey. Mesela ha, sima îta de ne duruz, ne dara, ne yeşil, ne vîyala, ne dara. Ya pê her ca beton o yanî. Ama dewe de nîyo ki dewe de xo rê Xo rê, yanî, domanî be mesela dewe de fetelîne ortî. Teneke dewe de nîya kerd, endî bes o. To rê merdene çin a. Heq rajî bo to ra. Heq sima rê sîtar bo. Tu birayê min a. Xatir be to. Emir, xatir be to bao. Ha. De haydi bimane weşîye de birayê. Heq sima de bo. Xatir be sima. Ma bi xêr dî. Merhaba, xêr ve selamet. Merhaba, apo. Efendim canım. Se kena, rind a? Tu wes be, sağ olasın. Sen nasılsın? Weşîya to, lewnan to dest ra. Ti kata şona nîya? Ma? He. Ma verinde Tercan Erzincan kazasındaydık. He. Ondan sonra Erzincan'a bağlıyız. E, ma va ke zonê ma, to onca tirkî qesey kena. Ma verinde bağlı Erzincan mı? He, Erzingan bî. Evet, o zaman da zamanê ma rind bî. Zamanê şima weş bî. Ya. Çi bî zamanê şima de, ma rê vajî tayê. Ma her çî bî. Efendim, her, ma o zaman da en fazlası awat bî. Awat zaf bî. Awat. Binê bandira awat de bî. Efendim, vatêne, ney merramê, ney berramê, vatêne, ti bide barkê tarafî ma, bas. Sürmüş kerdêne welhasilî. Ondan sonra bir zaman sonra bir rahat bulduk. Yani bîme rahatî. Bîme rahat. Ya, atî, o awa darya we. Sonra cayê ma rind, ma cayê nas kerdêne, der nas kerdêne, misayîv nas kerdêne, kewra nas kerdêne. Her şey nas kerdêne. Efendime söyleyeyim, îtîqatê ma jû bî, merebatîya ma jû bî, dostêna ma jû bî, îklîgên çînê bîye, bîrlîgên jû bîye. Bîrlîgê bîye, hînî yo yanî. Ya, bîrlîg bîye. He vatêne tamam bî. He vatêne tamam bî. Diğer eve me. Merebatîya ma jû bîne, hes kerdêne ma. Jûyê ma ke nêz bike, 50 sene dorme de bî. Qomê ma qebîl, efendime söyleyeyim, her şey dost bî, dişmen çînê bî. Werte de ret bîme. Ondan sonra iş bozdu. Xerepîya? Ya, ya. Bozmuş bî. Qey xerepîya? Millet perakende bî. Herkes barke, her dewe de bî ke şey. Herkes xo rê şey, nîyo? Xo rê xa ana bî. 40 xane bîme. 30 xane bî. Pêro ma dağıtmış bîme. Her şey nişmê re cayê. Vaziyet bozmuş bî. No vaş ra lingo, bîn vaş ra lingo. Va ke sima qir kenê, sima na kenê, pir kenê, dew basmış kenê, ne süt kenê. Millet tersûnê xo ra dibe, gencî mi artık vejîyay ci ra. Her şey gunay qe zêr o. Nika ma ameyê gunay mi Eskişehir o. Qomê ma gunay Eskişehir ama ne fayde. Eskişehir ra hes kena? Memnun a? Rehet o yani. Rehet o. İyi de evet. Ke hata nika kes ma ra toa nêvato. He, eydir, eydir. Ya, na ra tepya, na ra tepya ke ma ra vato nêzon artık. Nê, nê, na ra tepya. İnşallah. Qey kes şima rê çîyê nêvano. Îta ma vajîme. İnşallah ke ma bena rind artık. Dahîna, dahîna beno rind. İnşallah, inşallah. Kalo, namê to bi xêr? Namê mi Nurî yo. Xalo Nurî. Evet. Hînî yo? Evet. Namê mi Nurî yo. Nurî. Evet. Soyadî to? Güzel, Nurî Güzel. Nurî Güzel. Evet. Çand serrî îta ra? Daha 15 serrî, ha, ama ben 20 serra îta ro. 20 serrî îta ra. Ya. Qe şîya memleket ama? Şîyêne amêne ya. Şîyêne amêne ki millet ya, çar şey mende, 10 şey mende, uza mendêne. Na siro, na siro. Usarî çîrê payîz xo rê amêne. Na siro nîşona? Ne, nika nêşkîn şêrî. Nêweşane. Rahatsizane. Heq şîfa û xêr bido to, ma vajîme. Tansiyon esto, nêşkîn bifetelî. Heq kederê şima kî nêdo. Heq razî bo. Ma to zaf meqefelnîme. Şima rê sitar bo. Şima rê wayîrên bikero, ma rê sitarên bike. Xizir cumla ma de bo, ma vajîme. Ya, ma rê, ma pêr rê. Xizir o kala ku gemîya. Ya, ya. Ez xatirê xo wazen to ra. Zaf to bekletmiş mekerîme, zaf to. O Duzgînê Kemerî ma rê wayîr bo. Duzgînê Kemerî ma rê wayîr bo. Bimane weşîye de. Bimane weşîye de, rindîye de. Heq şima de bo. Heq şima de. Heq kederê şima kî nêdo. Heq razî bo. Qomê sima çi bo. Hay uza qesey kene kamîye. Ala şêrîne zonê ma zonenê nêzonenê. Ne diyorsun, iyi mi? Günaydın, o kadar. Başka bir şeyimiz yok. Hani Kürtçe dilimiz yok. He, he. Sen konuşuyorsun, seninkini alsınlar. He. Vaze. He. Abla bir şeyler konuşuyor. He, ah bu, şu ben buraya geleli 50 sene oldu. Afyonluyum ben. Her şeyin ardındayız. İyiliğin ardındayız, barışın ardındayız, sevginin ardındayız. Daha ne diyeyim, öyle diye. Heq to de vo. He. Heq to de vo, Heq to ra rajî vo. Namê xo kî vaze. Ti kî biçarnê tirkî, aye rê vaze. Tamam. Ha, saketê xo ron, aye rê vaze. Vaze ke, vana Heq to ra rajî vo. Namê xo vazo. Allah senden razı olsun. He, çok sağ ol. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Namê xo kî ma rê vazo. Cümlemizden razı olsun, cümlemizden iyiler. Döndü. Efendim. Adı, ismim mi? Döne, Döne. Döne. Efendim. Döne. Sare û çimunê mi ser. Başımla gözüm üzerine anacığım. Cümlenin, cümlenin. İyilik olsun. Nika nîyadoxê ma delalî, timatim some suku, some dewu, îyê ke zonê ma nêzonenê, îyê ke tirkî zonenê vanê ke, ne olur, ne olur, ne olur. Se bîyo sima rê? Tenê kî kamera biçarne na het, ma kî wazeme tirkî tayê qesey bikerîme. Nîyajnîya ma zonê ma nêzonitene, kotî ra vîye? Afyon ra vîye. Ti Afyonlu muydun teyzeciğim? Afyon ra vîye. A kî ho rê tayê qesey kerd. Heq ci ra rajî vo ama nîyajnîya ma zonê ma zonena. Roza to xêre bo waye. Nav xêre da. Se kena, wes a, rind a? Ti wes be, hamdolsun, geçmiş be, soran sağ olsun. İşte sima kî weş ve, sima kî weş ve. Biz Erzincanlıyız. 20 sene oldu buraya geldik. 20 serrî yo ke sima ameyî ta? He, 20 serra. Heya. Wazeme ke komşanê xo datlı şîme, moralê kes bozmuş mekeme. Heq to de vo. Yanî ra Heq rê zaf düşkünme. Yanî zaf meremetlîme. Yani kıl gibi kimseyi kırmak istemiyoruz. Heq o meremet zerê sima ra mebero. Amin. Ma dewe de ma ta ağay de yaşamış bîyêne. Hep yani ayağın baskı altında. Yine çevirdi. O siro, o siro ağayen bî, ama nika endî ağayen çin a, ağayen qedîya. Allah'a çok şükür, yani herkes de datlı dil, herkes de saygı, sevgi, konuş. Yine Türkçe çevirdim. Yine Türkçe çevirdim. Yine Türkçe çevirdim. Zanê to wes va ama ti yê ke zonê ma zonenê, ma nêwazeme ke tirkî qesey bikerê. Zê wa û birawu yaşamış beme. Çi rind, çi rind. Têlewe de vallahi. Nika a nîyajnîye ra çîyê pers ken. A kilamê Afyon zonena acep? Nêzona. Yani türkü söylüyor Afyon'da. Yo, yo, o yok, o yok. O yok. Nêzana ya. Nêzana. Nîyajnî, sinayê Afyon meşhur o? Yani Afyon'un kaymağı meşhur, sucuğu meşhur. Aha, fam kerd. Heq bo ke nîyajnîye fam kerd. Sucuğu meşhur, kaymağı meşhur, her şeysi meşhur. Kaymağı meşhur, sucuğu meşhur, her şeysi meşhur. Her şey meşhur. Allahî to de vo. Dakile, ti kî namê xo vaze. Namê mi kî Zerîfa wa. Zerîfa. Heya, Zerîfa. Sare û çimê mi ser. Zerîfa wa. İşte memleketê ma Erzingan o işte. Erzingan. Erzingan rê honde dest kowu selam vajîme. Aleyküm selam. Yê ke Erzingan. Tirkî soranla selam söyle. Ha, yê ke pers kenê ez van ke nîyajîya ma Zarîfa sima rê selam va. Ha, tamam. Sarê û çimunê mi ser de destê xo bide mi. Ez lew piranî şêrî. Heq sima de bo. Anacığım, Allah'a ısmarladık. Sağ ol, güle güle canım, güle güle. İyi günler. Sima berreva mevero. Heq razî bo. Her zaman sima toplum de basê. Heq razî bo. Her zaman durme sima. Amanın, amanın, yandım. Tiridine, tiridine. Hadi xatir be sima. Ma be xêr dî. Xêr selamet. Çitur a, rind a? Ya verî, Heq razî bo. Weşîya sima wa mi. Ti se kena, ti kî wes a? Rind a, zerar nêkon, ti wes a. Zerar nêkena, sima zerar mekuye. Sima tima tim rind ve. Ya, çi bekle kena? Son xestexane. Xestexane? He. Wey, Heq şife bidero to, kam nêwes o? Ti nêwes a? Son çiman xo ra ameliyat bo. Çiman xo ra ameliyat bena ewro? Ti be Heq kena. He, he, cok neşte kiştene. Heyvak saat de şîyo de bi. Wey. He, o pistorê min o uza. Goşt esto çimno to ser, an jî çi esta? Ne goşt esto, ne de katarakt esto, nêvêno. Katarakt esta. Ma nika eve lazer, pê lazer kenê. Eve lazer kenê. Yerin. Namê to xêr? Serfîraz. Serfîraz. Sare û çimunê mi ser. Ser çim to wes. Kot ra wa waye? Ez Derê Şixko ra ne. Kamcî suke ra? Tercan nayim, Tercan, Derê Şixko. Erzingan. He, Erzingan, Erzingan. Erzingan, Derê Şixko ra vanê, he. Uza ra yim. Erzingan veseno. Nadan gulam nêveseno. Îşte ma Erzingan nayim, îşte çê pîyê mi uza rê, miletê ma uza rê, pêro ma uza rê me. Tenê çêf kume. Ti sona emîlat, çêfê to biyarîme hurên. Oy Erzincan can, Erzincan can can. Nêzano vajî çik. Kay bike eve çêf so emîlat. Eller bana, eller bana, ben sana hayranım. Nika wa ma sona emîlat, ma vake ke tayê nîya ci rê kilamû vajîme, çêfê da biyero hurênd. Înşallah ma çêfê to ardîme hurênd. Înşallah, înşallah, sim sax selamet sim yem. Ti sax selamet, eve weşên, eve rindên. Heq vo ke ti sona kuna emîlatê xo, nîya bena wese, bena rinde, onca pay ra nîya çip yena çê xo, ti hên bizane, linga ma xêr a. Ma xêr ameyme, zerrê ma kî pak a, a pakîye dame to, a weşîye dame to, to rusneme xestexa, ti bena emîlat bena. De vaze. De haydi. Heq şîfe bidero to, Xizir berjênê to de vo. Sağ ol. Ha, eve weşên so. Huye, vaze ke ez ben rind, senê emîlat o. De haydi xatir ve to ama. Nîyadoxê ma delal, bernameyê ma Eskişehir de dewam keno. Wullayî ma guman nêkerdine Eskişehir de honde miletê ma esto. Ma malumat kote guret, Erzincan de jü birayê ma esto, Hüseyin Hoca, Hüseyin Araz. Dera malumatê îta şarê ma guret. Dera îta ra zaf zaf teşekurê xo keme derê. Ê ma ruşnayme îta. Kam o? Ha, jü êno. Ma bi xêr dî. Xêr be selamet. Oxir bo. Sağ ol. To rê kî oxir bo. Ti kot ra yena? Ez Ha? Dewe ra yonu. Ma mi qesî kerdêne, malumat dêne seba zonê ma, şarê ma ser. Onca mi va ha, jû bîn na. Xêr ame, ame, ser çimanê ma ame. Xêr mîyan de mi. Heq kederê sima nêdo. Hala ma to nas bikerîme. He, zanê ma xo vîra mekir. Ez Hüseyin an. Hüseyin. Soy ismim Gitmez o. Ez Hüseyin Gitmez. He, qe nişono yanî. Erzincan Tercan o. Erzincan Tercan o. He, Hesen Evler Köyü. Esen Evler Köyü. Esen Evler Köyü, maşallah. Hüseyin abi, zaf serd o. Serd, germ o, germ o. Nê, nê, wela Eskişehir zaf serd o. Qeydê, ma qeydê çi de tay laf bikerim, tay govendî bijêrime. Tay govendî. Tay nere nay, nere nay, nere na, tay nere nay, nere nay, nere na, tay nere nay, nere nay, nere. Ti govendî nêkay kena? He? Aha, nêkay. Hele yakine le, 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 male yamine, vay, vay. Hele yakine le, le, male yamine, vay, vay. Ha, baş, baş, baş. Zana, zana. Pek enebê, canê tu weş bo. Va tay xo rê xo germî kerîme, ha? Ha, tamam, germî. Xo berzime hew, xo berzime hew ki tay xo germî kerîme. Şîme zerre. Zanê ma xo vîra mekerê. Zanê ma qesey bikerê. Bak, milet se keno vera ma, o keno. Tay to uca ke hîn qal bike. Pêro benê top, zê ma na Alevî mordê ma estê, pêro tutkunê jübînî yê. Bak, bî mormek se kenê, tutkun bê jübîne, jübîne yardım kerê. Zanê ma qesey bikerê, kulturê xo qayb mekerê. Vînd mekerê. Ha, vînd mekerê. Cemevîyê ma esto, îbadetê ma esto, ato nika ma ver cemê ser vero. Xêr bo, sağ ol, Allah razı bo, Heq sima rê xêr bo, Heq kederê sima kî nêdo. Hüseyin abi, doman estê? Estê. Çand tenî? Di tenî, jû lazê min o, jû çêneka min a. Heq keder ci medero, Heq to rê verdo. Di tenî îkîzê mi estê, tornê mi. Îkîzê? He, tornê mi. Tornê min îkîz, jû torna min a. Di tenî kî çênekê layikî. 40 serr Eskişehir de nişon ro. 40 serr? He, 40 serr. 40 serr îta kemer, na kemer ser. Valla seker, bon hêrînay. He, esto, bonê min esto. Allah şükür. Allah şükür, Allah Cenab-ı Allah herkes do. Ninga merdê, he, ninga merdê Alevî, ninga merdê Alevî kemer ra meverdo. Alevî de yardım kero. Ninga kesî, ninga qe kesî kemer ra medero ma vajîme. Çira bak işaretê cokanê çanê ma kenê, çanê ma, milletanê ma kişenê. Sivas, Maraş, Tunceli, bilmem nerede insanlarımızı öldürüyor, kişenê, o kadar zor kişenê. Çanê ma ra işaret kenê. Mordemanê ma kişenê. Nî de jübîn de birleşmiş, jübîn be, jübîn de tutkun be, yardım kerê ki kes poşta ma nîyaro hard. Ez ewro to ra vano, meşte mi ra vano. Yani onun için, he, bira xo ra qesey kir. Pêro jübîn be. Îta pêro Alevî zaf ê. Zaf ê. Îta Alevî zaf. Pêro dewa şima îta pêro, yok, dewa ma ra. Dewa şima zaf qerebelix îta. 150 çê esto. Tebe, peki, ez vajî suka de, sukanê bînan de nasê to, mordemê to, cîranê to estê? Mordemê ma. Almanya de estê, Fransa de estê? Almanya de çin ê, çin ê, çin ê. Fransa de? İstanbul de estê, İtalya de? İzmir de, o da çin ê, o da çin ê. Peki, selamê xo vaje. He, İstanbul'dakilerin hepsine selam ederim. Zonê ma? He, lew kon vira gel, lew non çimuna, selamê xo von. Eke pîle, lew nan destara, eke qijî, lew nana çima ra. Lew nan çima ra, tamam. Peki, ez kî zaf zaf teşekkür ken. Berhudar be. Sağ ol. Pîr û kal be. Sağ ol. Weş û war be. Heq kederê sima nêdo. Heq razî bo. Ez anîya xo rê şorî, ha. Bira Hesen. Buyurun. Ma ve xêr dî. Xêr be silamet. Nika xêr mendîme, xêr mendîme. Nîyadoxê ma delalî, bira Hesen, siro ke ma ameyme suka Eskişehir, ma de vî hata na waxt, hata na dem, ma de fetelîya, çayê dey simitîme, nona dey ma werdîme, ma ci rê vame ke Heq to ra rajî vo, Heq to ra sitar vo, Heqa xo ma rê helal ke, ma to nas keme, ma pêro to de fetelîme, tenê kî nîyadoxê ma to nas bikerê. Eyvallah. Namê mi Hesen o, Hasan Güneş, Erzingan ra ane. İşte Eskişehir de nişon ro. Çê mi îta ro. Xo rê îta gurîme, geçimê xo îta keme. Îta gurîne, evet. Kot ra ame Eskişehir, çi îş de gurîna? Erzingan ra ameyme, Mazra Lolu ra, Tercan. Mazra Lolu ra, hatta sima şî do ama. Ya, ma şîme. Îta çi kar kena? Îta kî Sinayr Eskişehir. İnşaatçı yani, boyacı yani, boya de gurîn, işte sıva de, na tür kar kon, geçimê xo keme yani. Înşaat de çi kar ke bî, ti vana ke destê vera mi yeno. Karê înşaatî raştî kî zof giran o, raştî kî zof zor o, tehlikeyê xo kî esto hên vajîme. Evet, îlla kî, îlla kî. Hata na waxt înşaatî de gurîya. To a sarê to ser çi ame şî? Allah'a şükür, nika hata nika ke hên o tehlikeli o ke nîyamo, he. Yani öyle kazadır, beladır, her hên to nîyamo. Yani bugüne kadar Allah yardımcı oldu. Heya, karê to çetin o, Heq to de bo. Amin, amin cümlemizin. Zewî ta, nika Eskişehir ke va, çi yeno aqlê însanî, pê sinayî yeno nas bîyayene, nas kerdene, yanî çitur da nas kerdene sima? Valla Eskişehir verende ma dest ma nêzanda, kamê mi îta îşte musay mi îta kî, yanî îta ait çi börega xo esta, îşte, met hevlası vardır. Ondan sonra son zamanlarda ki Büyükşehir Belediye Başkanı xo bî meşhur. Sayrı bîyo meşhur. Ya yanî rind gurîno, hîrê dönümî. Ha, rind gurîno, dürüst adam o. İşte ne bileyim, Eskişehir rind gelişmiş bî, kar esto, însanê ho rind o. O şekil. Nika, bira Hese raştî kî Eskişehir, siro ke vatêne Eskişehir, vatêne ke îşte suka de kan a. Çêrmenî ya îşte ta qiskek a ama raştî kî naye ra raver 12 serr ra raver amune îta. Ama zof ewk nika zof değiş bîyo. Zaf değiş bîyo. Raştî kî tu raşt vana. Evet. Endî bîyo suka pîl. Bîya suka pîl zaten, büyük şehir o. Heya, heya, heya. Ha, zaf gelişmiş bîyo, zaf öğrencîyê xo estê, üniversite xo estê. O yüzden, yanî ma memnunum îşte, geçim o kem ya. Yerin. Weşîye wazen sima rê, bira Hese onca wes û war ve, ma some heqa xo ma rê halal ke. Sima kî wes û war ve, helal ma sima rê helal, heqa ma helal bo. Esta, Erzingan rê, Dersim rê, caw rê ke vatena to, selamê to esto. Vatena mi? Vane, qîya, to rê qîya. Vatena mi ya îşte, memleket de, Erzingan de, Doğa Pırneşi de wa mi esta, îşte Doğa Mazra de wa mi, sahibê mi, mistira mi esta. Kam ke esta. He, kam ke esto, yanî, selam vajî. He, bütün şehir de tanıdık ma zaf, pêro ma vera selam bo. Yanî Heq yardımcıyê xo bo. Heya. Heq sima ra kî razî bo. Sikir ke sima estê, na karî virazenê. Allah sizden de razı olsun. Heq razî bo sima ra kî. De bimane weşî de birayê mi. Nîyadoxê ma yê delal, şima zî vînenê, ebe çimanê xo îndî memleket ma rê besî nêkeno. Ma şîme şaristananê, bajaranê teverî, pê ma de Saraya Kremlîn esta, şima zî vînenê. Na saray kot der a? Rûsya der a. Ma nika Rûsya derîme, programê xo îta Rûsya ra qapan keme, îndî xatirê xo wazeme ewro. Sonerê ma na di hîrê rojî yo ke Rûsya de fetelîno, nika kî verê Saraya Kremlîn der o. O uza der o, ez suka Eskişehir de vîne, ma ewro kî bernama ho qedena. Rûsya, Rûsya. Some, some tepîya yeme, tepîya îsala eve weşên sima rê beme meyman. Tepîya, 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 tepîya. Hata o waxt sima wertê rindîye de bimane. Xatir be sima.